Ta tension monte en flèche? Avant de paniquer, essaie ce réflexe simple et 100% naturel. Ça ne prend que quelques minutes et ça peut vraiment faire la différence. D'abord, isole-toi un instant et concentre-toi sur ta respiration. Inspire profondément par le nez pendant 4 secondes. Retiens ton souffle, puis expire lentement par la bouche. Fais ça pendant 2 bonnes minutes. Ce simple exercice aide déjà ton corps à se détendre. Ensuite, prépare-toi une infusion d'hibiscus ou d'ail. Ces deux plantes sont de super alliés pour ton cœur. Elles aident à dilater les vaisseaux sanguins, ce qui facilite la circulation et contribue à faire baisser la pression naturellement. C'est une petite habitude qui, intégrée à ton quotidien, peut t'aider à mieux gérer ta tension. Pour plus d'astuces bien-être et apprendre à écouter ton corps chaque jour, abonne-toi à Santé Minute. Prends soin de toi.